Tuaj mus pla hav khaub hav tsuag na, tuaj ci nqaij noj tom hav zoov na ib tsoom phooj ywg. No yog kuv tuaj mus pla puag tim hav zoov, kuv rauv taws puag tim hav zoov no. Tsoom txiv tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, zoo siab hnub no kuv tau tuaj ntsib nej sawv daws. Hnub no peb tuaj mus pla hav zoov es peb tuaj tua laib ib tug npua teb na. Peb tua npua teb, kuv los ci nqaij ho lawv tseem tab tom hlais hlais nqaij rau tod na. Lawv hlais hlais nqaij rau tom no. Lawv tseem tab tom hlais nqaij thiab tseem tseev tod na, ho kuv ces kuv los ci nqaij rau peb noj na. Zaum no tab tom es peb mus raws tau los ces tas tas su lawm na, tas tas su es kuv los ci nqaij rau peb noj thiab muab hlais me ntsis tau ces kuv ho muab ib qho coj los ci rau peb noj ho. Lawv tseem muab hlais muab sib faib na, muab sib faib peb. Tod yog peb tsev neeg na, kuv tus niam ntxawm wb tuaj mus nrog lawv cov txiv neej tuaj mus pla na, peb tua laib ib tug npua teb ces muab coj los hlais es muab coj los ci noj ua su na. Coj nej txhua leej txhua tus tuaj nrog peb mus pla ua ke na, thiab nrog peb ci nqaij noj ua ke os. Hnub no tuaj mus pla laib me ntsis nqaij ces coj los ci noj na, ib ntsis nrog peb noj su ua ke na. Tab tom ci ci ntawm no tseem tsis tau siav, npaj yuav siav na, nrog peb noj ua ke nyob pem toj. Peb tuaj mus pla ces peb ci noj li no thiaj qab na, yog tias mus txog pem tsev ces yuav qab tsis npaum li peb tuaj rau tom hav zoov no na. Tuaj mus pla rau puag tim ub na, puag tim hav zoov na, hav khaub hav tsuag loj loj li no na. No ces peb los ua noj rau ntawm lub hav tsawb no na. Cov no ces yeej laib txhiab thiab yeej laib ci. Ntau plaws roob, tus yuav yuav pais rau pem roob ntseg lawm, sab tiag tiag li. Sab dhau, ib pab thab ham coob kawg li. Mus teb nce toj deb tiag tiag li, tsis tau txog li, puag pem ub thiab. Tshuav tuag li. Deb tiag, teb nyob puag tid, deb tshaj plaws li, ua teb deb dhau li lawm, rau puag tim laj Phuv Yuam lawm. Tam sim no ces tuaj mus txawv zaub lawm. Lub neej nyob pem toj siab ua teb zaub rau puag pem tej kwj ha os. Mus ua teb zaub ntau ntau puag pem ub, lwm hnub seb zaub puas zoo mam li muab yees rau sawv daws saib dua lawm. Hnub no tuaj mus txawv zaub lawm. Nag hmo ces pawv nplej tag ces hnub no tuaj mus txawv zaub lawm. Lub neej nyob pem toj siab ua teb tas ib sim os. Ib txhia nplej twb tsis tau hlais tas, nplej tseem hlais txog nrab xwb. Coj nej sawv daws nrog kuv mus ua teb ua ke lawm. Hnub no kuv niam thiab kuv tus nyab peb rov qab tuaj txawv zaub. Hnub no ua seb puas tas ib kab no rau puag pem luag no. Teb ntxhab ntxhab thiab fab tas zog li. Ua seb puas tas li cas tag kis mam tuaj ua dua lawm. Yeej xav kom tas xwb tab ntshe yuav tsis tas li ntau heev. Nyob puag pem roob hauv sab, Xyuam Yaj, roob Xyuam Yaj. Nyob puag pem roob ua zog roob Xyuam Yaj lawm. No cov laus hu hais tias puag pem lub roob me ntseg no, no cov laus hais tias puag pem roob ntseg es roob Xyuam Yaj roob ua zog no lawm. Kuv los kuv kuj tsis tau mus ntau thiab, nyuam qhuav mus ib lwm thaum ntawd kuj tseem yau zog thiab, lub roob mas zoo nkaus li me me, yus pais saud ces zoo nkaus yus pheej yuav poob tom ob sab li, ces lawv cov laus hu tias roob ua zog no. Txaus ntshai tas zog lub roob ntawd na. Yus mus saud ces lub roob me me ais xwb, yuag yuag xwb ces yus twb ntshai tsam yus ntog toj rau sab tom ub tom no thiab. Coj nej sawv daws nrog kuv tuaj mus saib peb ua liaj ua teb thiab saib roob saib hav li no na, sib ntsib dua.